Durga. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Tini Porbapur VC, Saikaba 1 nong ward. O jaga o chwng tini rignai bagkha. Rignai bagmani wngkha bwskango Osa mwtai tongo. O Osa mwtaini upolokhe chwng tini rignai bagkha. O rignai bagmani hwnkha khe amo hai chini bubagra chwngno dagio je amchai rogo thangwi je chukya rokno chubadi. Omo hai khe chwngno dagimani twi chwng je parisak tini o jaga chwng baglaikha. Hai kheno kwbangma amchaio bo chwng je chukya rokno ba sak hamya wng tongo ba omo hai naiwi kwrwi rokno naiwi chwng ri rok ba rang rok kisa chubalaio. Tini omo hai kheno chwng 1 nong ward o tini oro rignai baglaikha Osa mwtai manini bagwi. Tei bwskango chwng hai kheno teibo chubachu lainai. Omo hai kheno chubachu laiwi chini borokno bahai khe chwng je wngkha na tamo nai bono kwrwi borok bahai khe bini chubachu manai. Aboni bagwi chwng bwskango bahai khe chubanai hwnwi uansuk tongo. Hambai. Tini rigana koi jona twi bagsa khe rigana koi jona? Chwng oro tini 15 jona, 15 ta rignai bagkha. Hwnkhe teisa next step o teisa bagjaknai. Tini ko Osa mwtai bwskango kangsa ko manai ni ama coaching chuka chwng rignai manai. Oh, nono para mung tamo? Doyari.